أستغفر الله لي وللمؤمنين والمؤمنات. Ditutup dengan tiga kali. Angkat tangan berataan. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah بحسن الخاتمة. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah بحسن الخاتمة. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah بحسن الخاتمة. Alhamdulillah, banyak preman nang hidupnya pemabuk, penjudi, penzina, pemakan riba di Martapura ni. Alhamdulillah, Allah sayang, kada sedikit nang matinya tiba-tiba husnul Manakib Guru Sekumpul oleh Habib Ahmad Hanafi Hariri Bahasyim. Figur Abah Guru Sekumpul yang kasih sayang dan murah senyum. وبارك وكرم وشرف وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Pertama dan paling utama, kita berkumpul di sini bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya teruntuk kita sabarataan, khususnya yang berhadir pada malam hari ini di Langgar Mujahidin Karangan Putih, Martapura, yang insya Allah mudah-mudahan dilimpahi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Yang kedua, salawat dan salam kita haturkan, kita lafalkan pada lidah, dan mudah-mudahan insya Allah dapat kita wujud nyatakan dalam perbuatan kita teruntuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada 1400 tahun silam telah berlalu dalam 63 usia beliau, proses kehidupan beliau didedikasikan pengabdiannya tanpa lelah, tanpa memandang apa perjalanan akhir beliau, apa keuntungan bagi beliau. Maka alhamdulillah, berkat dari perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jualah sehingga malam hari ini terdampak bagi kita sangat luar biasa. Adalah keberkahan yang tidak bisa dinilai dengan apa pun, baik di dalam dunia, terutama nanti di negeri akhirat. Yang ketiga, ulun pribadi Ahmad Hanafi Hariri Bahasyim menghaturkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan penghargaan yang setinggi-tingginya, serta tidak lupa memohon ampun dan maaf, meminta ridho, meminta halal dunia dan akhirat dengan sampian seberataan, wabil khusus kepada para habaib, kepada para alim ulama, kepada para guru-guru agama, asatidz-asatidz yang berhadir, serta para tetuha dan tokoh-tokoh masyarakat. Tidak lupa juga kepada panitia pelaksana peringatan Isra wal Mi'rajnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana tadi bersama-sama sudah kita ikuti, sudah kita jalani bersama-sama pula. Sekaligus acara peringatan haul Abah Guru Sekumpul yang ke-18 bertepatan pada malam hari ini, yakni malam kedua daripada bulan Rajab tahun 1444 Hijriah, yang sama-sama kita cintai, kita hormati, dan kita muliakan, para habaib. Wabil khusus malam hari ini ada Ayahanda Al-Habib Husin Al-Habsyi, juga ada Al-Mukarram Al-Habib Soleh bin Habib Hamid bin Habib Ali bin Habib Hasan Al-Habsyi, juga yang kita hormati dan muliakan Al-Mukarram wal Muhtaram Al-Ustaz Guru Kiai Haji Muhammad Juhdi Mahfuz, yang mana beliau malam ini juga bertindak sebagai qori yang mengumandangkan lafal ayat suci Al-Quran yang begitu indah, yang alhamdulillah pula kita dikumpulkan malam hari ini dengan para tokoh-tokoh, para tetuha masyarakat, dan para alim ulama yang sudah barang tentu kada mungkin ulun menyebutkan nama beliau satu persatu, akan tetapi menjadi hal yang insya Allah ditetapkan oleh Allah bahwa beliau-beliau kita tempatkan di hati kita dengan penuh adab, dalam rasa cinta yang tulus semata-mata karena Allah dan karena baginda Rasulullah di tempat yang tinggi. Salah satu tokoh masyarakat, tetuha masyarakat, yang mana beliau sempat semalam bersilaturahmi ke rumah ulun, menyampaikan maksud dan tujuan sehingga dapat terlaksananya acara kita pada malam hari ini, yakni Pak Haji Awi. Ujar sidin, lawas pian kada ke Karangan Putih. Inggih, ujar ulun. Terakhir ulun ke Langgar Mujahidin ini, waktu itu bubuhan pian dan kita seberataan takumpul di sini ketika qori internasional Al-Mukarram Kiai Haji Muammar ZA mengumandangkan ayat Quran lebih dari 1 jam 40 menit tanpa terasa di Langgar Mujahidin ini. Kalau kada khilaf itu hampir 9 tahun lah, 2012 sampai 2013 waktu itu. Sekarang kita berada di tahun 2023, jadi kurang lebih 9, hampir 10 tahun itu tanpa terasa. Ulun sebelumnya minta ampun maaf dengan pian, khususnya dengan para habaib dan para alim ulama dan tokoh-tokoh serta tetuha masyarakat. Karena sebagai manusia biasa tidak ada yang terlepas dari kesalahan dan kekhilafan, maka menjadi satu kewajiban bagi ulun pribadi meminta ampun maaf dengan pian seberataan apabila selama kita bersilaturahmi, khususnya malam hari ini atau di mana pun tempatnya, kapan pun waktunya, ada ucapan, tingkah laku dan perbuatan ulun yang kurang berkenan di hati pian, dengan segala kerendahan hati ulun menyampaikan ribuan ampun dan maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat. Jadi kira-kira, alhamdulillah, malam hari ini ayat Quran sudah dikumandangkan dan kita menyimak dengan khusyuk dan hikmat bersama-sama. Kemudian sholawat Simtud Durar tadi juga sudah bersama-sama kita simak, kita dengarkan dengan khusyuk dan hikmat. Ditambah tadi sebelum ulun hadir, bubuhan pian sudah sholat isya, sholat maghrib berjamaah, disempurnakan dengan kehadiran juriat-juriatnya baginda Rasulullah, keturunan-keturunan daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi pula makanan sudah jua pinanya nah, sudah. Jadi ketika insya Allah acara malam hari ini pokoknya itu sudah sangat lengkap, sadang ai kita nih bulikan. Nah, kaya apa, Guru? Bulikan kah kita, Habib? Masya Allah, Masya Allah, Habib Husin luar biasa sidin, Masya Allah. Jadi kita langsung kepada pokok perkara, berbicara tentang wasilah. Kenapa wasilah kita dahulukan berbicaranya malam hari ini? Karena ketika berbicara tentang kesempurnaan malam Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya tidak ada satupun di antara kita yang berhadir di tempat ini pada malam hari ini khususnya yang pernah bertemu secara langsung, dikarenakan ada perbedaan dimensi ruang dan waktu antara kita dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbedaan dimensi waktunya sudah 1444 Hijriah, sejak masa hijrahnya baginda Rasulullah dari kota Mekah ke kota Madinah. Belum ditambah fase masa di mana beliau sejak dilahirkan hingga beliau diangkat oleh Allah lewat proses keharusan seorang hamba, yaitu wafatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada perbedaan dimensi dari sekedar ruang, yaitu antara Karangan Putih, malam ini kita di Martapura, dengan di mana tempat terakhir jasad Rasulullah ditanamkan di bumi yang sangat mulia, yaitu di kota Madinatul Munawwarah. Maka pada ketika sudah berbeda waktu 1400 tahun dan berbeda tempat, ditambah dengan tidak ada satupun di antara kita yang pernah bertemu secara langsung dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi keberadaan dan kehadiran kita di sini menjadi salah satu bukti luasnya rahmat Islam, sempurnanya kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukti nyata akan keberkahan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sempurnanya agama Islam diabadikan dalam catatan sejarah kitab suci Al-Quranul Karim, panduan kita umat muslim yang sempurna, maka sudah menjadi satu hal yang sesuai pada jalannya. Kada mungkin kita kenal Rasulullah, kada mungkin kita kenal kitab suci Al-Quran, tidak mungkin kita mengenal siapa Rabb kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala, jika bukan karena para ulama, para aulia. Untuk itu, kita bicaranya wasilahnya dulu, nang menghubungkan kita sampai kepada baginda Rasulullah, sampai kepada agama Islam, sampai kita mengenal Al-Quran, sehingga kita mengenal siapa yang kita sembah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun lihat malam ini ada beberapa kamera, pina ganal, pina tinggi. Alhamdulillah, itu live streaming kah? Boleh. Biasanya ulun tidak pernah mengizinkan untuk ditayangkan secara streaming ketika ulun berbicara. Yang ulun izinakan biasanya ketika ulun membaca maulid. Tapi malam hari ini, alhamdulillah, berkat Habib Husin, Habib Soleh Al-Mukarram, kemudian Tuan Guru Haji Muhammad Zuhdi Mahfuz, dan juga Pak Haji Awi, insya Allah, mudah-mudahan artinya ini membawa manfaat bagi kita sabarataan, khususnya pada malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Maka silahkan ini ditayangkan secara streaming. Insya Allah. Tapi inggan sini aja bulikan berarti kita. Insya Allah. Berbicara tentang wasilah, maka artinya kita berbicara penghubungnya. Penghubungnya, maka salah satunya adalah tema yang kita angkat malam hari ini dalam kegiatan secara khusus, yaitu peringatan haul ke-18 Abah Guru Sekumpul. Kenapa kalimatnya tadi ulun pertegas kita mengangkat tema yang didahulukan utamanya adalah tentang wasilah, agar tidak ada lagi orang yang berasumsi mengambil suatu pendapat bahwa urang Martapura semenjak ada haul Isra Mi'raj tinggalaman. Kada lagi bami'ratan, haul lebih diutamakan. Jadi kalau mengerti dengan tata tertib susunan, artinya insya Allah pian kada protes ulun membicarakan tentang wasilahnya dulu. Taruslah. Pina tegang nih, haja nih sakit parut berataan nih. Abah Habib, kaya apa, Habib? Tarus, Habib lah, insya Allah. Berbicara tentang figur Al-Alimul Fadil, Al-Arif Billah, Al-Mukarramun, As-Sahibul Fadilah, Abu Muhammad Amin wa Abu Ahmad Hafi Badali, Maulana Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Datu Abdullah Tasawuf bin Mufti Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, tentunya ada banyak hal yang harus kita cermati. Kenapa demikian? Karena berbicara tentang figur beliau, kita memiliki beban tanggung jawab yang begitu besar dikarenakan nama besar beliau itu tidak lahir serta-merta dengan proses yang mudah. Nyaman kita bepander, ujar Guru Sekumpul. Nyaman kita bepander, petunjuk Guru Sekumpul. Nyaman kita bepander, aku disuruh Guru Sekumpul. Esensi pembicaraan dari buah nang kita pander itu ke mana? Afiliasi arah panderan kita itu ke mana? Dan tujuan akhirnya siapa nang harus bertanggung jawab? Itu harus dipertimbangkan. Jangan sampai karena pembicaraan terlalu panas, panderan diulah jadi kompetisi, sehingga melahirkan pembicaraan-pembicaraan yang tidak dapat dipertanggungjawabkan, yang memunculkan fitnahan, cacian, celaan yang menjadi bola panas. Sedangkan yang berbicara tidak bertanggung jawab dari setiap rangkaian kalimat dan kata yang dikeluarkan pada lidahnya. Ini berat. Maka kerangka pembicaraan kita secara konstruktif dulu harus jelas tentang figur Abah Guru Sekumpul. Kan wahini rami ulun perhatikan, subhanallah. Banyak nang umur di bawah 30 tahun, tapi ketika berbicara tentang figur Guru Sekumpul, seolah-olah kayaknya inya ni selapik dua guru. Seolah-olah kayaknya sekolah TK tuh sekelas. Ini kenapa malam ini sangat penting kita bicarakan, karena alhamdulillah kita berada di Langgar Mujahidin, kemudian ini di dalam kota Martapura, maka ini menjadi mudah-mudahan insya Allah sebagai bekal bagi kita orang Martapura khususnya, ketika kita membawa nama Martapura dengan beban yang begitu besar, beban positif. Karena nama Martapura itu sangat dikenal sebagai daerah kawasan religius, agamis. Karena lantaran perjuangan para alim ulama, para tokoh-tokoh agama, para aulia yang sudah mengibarkan kebaikan-kebaikan dan menyebarkan kebaikan di muka bumi Martapura khususnya. Ulun perkecil bicaranya, Martapura khususnya. Maka saat kita ingin berbicara tentang figur Abah Guru Sekumpul, secara subjektif dulu. Apa gerang jar? Aku bingung mulai tadi Habib tuh bepander. Bahasanya bahasa nang maaneh-aneh. Kada aneh bahasanya itu. Artinya secara subjektif pertanyaannya, Bib, pian ni siapa bepander Guru Sekumpul? Ulun pribadi dulu. Siapa, apa maksudnya, apa pentingnya, apa tujuannya, apa faidahnya dan manfaatnya secara subjektif dulu berkaca pada diri ulun sendiri. Ulun bukan siapa-siapa. Ulun bukan orang yang harus pian dengar secara fanatis dari setiap kata yang ulun keluarkan tentang figur Abah Guru Sekumpul. Itu sudah ulun garis bawahi. Habib Hanafi itu keluarga sidin kah? Lain. Sedarah kah? Lain. Sekelas sekolah kah? Jauh. Kesayangan sidin kah? Kada wani ulun bapadah kaitu. Tetapi secara subjektif ketika pertanyaannya siapa nang bepander dan apa faidahnya, ulun berbicara kapasitasnya punya tujuan. Lalu nanti tujuannya ulun jelaskan. Sekarang ulun ingin menyampaikan dulu ulun bepander ini sebagai siapa? Sebagai seseorang yang mengagumi, sebagai seseorang yang menyayangi, sebagai seseorang yang bermodalkan hanya mencintai dengan beliau, karena ada sesuatu yang ulun lihat, yang ulun pandang, sehingga menjadi sebuah alasan untuk ulun menyayangi, mencintai, mengagumi sosok beliau, sehingga ulun mempunyai harapan-harapan, rasa sayang, cinta, rasa kagum, rasa ingin mengenal pribadi beliau itu bukan hanya sebatas sampai di diri ulun, tetapi ulun berharap mudah-mudahan anak-anak ulun, cucu-cucu ulun, juriat-juriat keturunan-keturunan ulun yang belum sempat bertemu secara langsung, mengenal secara langsung, bertemu sejaman lawan sidin, mengenal dengan beliau, ulun berharap juga mereka, anak-anak dan cucu-cucu ulun itu tidak menjadi orang yang mempunyai pandangan terbalik tentang sosok beliau. Taruskah? Nyaman ai nang di dalam ni tarus-tarus, nang di luar kaya apa ni pina kalipakan nyamuk. Taruskah nang di luar? Nyaman ai katipusan sambil barokok tarus ai. Subhanallah. Alhamdulillah. Insya Allah. Ulun berharap ini jadi bekal. Sekali lagi, garis bawahi, jadi bekal. Kenapa jadi bekal? 18 tahun beliau sudah mendahului kita secara fisikal. Maka mulai datang serangan-serangan semakin intens ingin melumpuhkan tentang figur siapa itu Guru Sekumpul. Lalu ada jua nang beranggapan nang seram-seram tarus Habib tu nang dipandirakan jar. Nah, kada, ulun kada bepander nang seram-seram. Makanya jar ulun kadang-kadang, "Bib, pian adakah waktu, baapa acaranya?" "Bahaulan." "Bahaul siapa?" "Mbah Guru Sekumpul." "Pian kada menyesal kah mengundang ulun?" Karena kadang-kadang panderannya terlalu berat. Secara subjektif, Ahmad Hanafi Hariri bukan keluarga Guru Sekumpul sedarah langsung, bukan. Secara subjektif melihat diri ulun, pian kada harus menuruti apa ujar ulun. Ulun tidak berafiliasi mengarah, memaksa pian supaya sepaham dengan ulun secara perspektif. Pandangannya, ketika ulun sayang dan cinta dengan Guru Sekumpul, ulun kada bepaksaan pian harus sayang dan cinta lawan sidin. Itu bukan urusan ulun. Itu urusan Allah. Bukan urusan ulun. Lalu secara predikatif ketika berbicara tentang figur Abah Guru Sekumpul yang begitu mulia, kasih sayang, cinta nang disebarkan sidin, perhatian yang begitu tinggi, tidak bisa dipungkiri bahwa mahar kesempurnaan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang semesta raya ini, ada orang nang ketuju, ada orang nang sependapat, ada jua orang nang kada setuju dan kada sependapat. Sekali lagi ulun tegaskan, pian bukan tujuan ulun, pian bukan urusan ulun. Ulun kada memaksa pian harus sama dengan ulun, tapi pian juga harus menggarisbawahi, pian jangan coba-coba memaksa ulun sama kaya pian. Lalu terakhir, secara objektif tujuannya kada lain kada bukan. Ketika ini berbicara, di live streamingkan di hadapan bubuhan pian, atas dasar ulun diundang bersilaturahmi, kita ingin mendengarkan kalimat-kalimat yang baik dari sejarah riwayat beliau sebagai hamba yang dipilih oleh Allah menjadi contoh yang baik. Maka ulun kerucutkan, kalau orang bicaranya nang secara luas, global, universal, nasional, sektoral. Sekarang ulun berbicara secara tegas, ulun bepander, ulun tujuannya kada lain kada bukan, pertama gasan diri ulun, kemudian gasan anak cucu ulun, lalu ketika ini diabadikan oleh teknologi digital, ulun berharap ini tersimpan, tetapi ini menjadi arsip bagi anak dan cucu ulun apabila suatu saat ulun sudah kadada lagi di muka bumi ini. Jadi ketika sudah ulun jelaskan secara objektif maksud dan tujuan ulun berbicara tentang figur Abah Guru Sekumpul, itu sama lawan pian lewat di muka rumah ulun. Ulun bepanderan dua anak-anak cucu ulun, dua anak bini ulun. Tiba-tiba pian masuk ke dalam rumah ulun, umpat menimbrung bepander lawan urusan urang dalam rumah tangga. Itu berarti tafsirkan sendiri pian. Jelas dulu lah. Jadi ulun di sini kebetulan saja bemikrofon, ada kamera, pian hadir, tekumpul, ulun bekisah, ulun anggap pian kadada, pian anggap aja ulun kadada. Karena kita melibatkan teknologi. Jadi ulun perjelas lagi, tujuan ulun adalah anak dan cucu ulun bila ulun sudah mati, supaya inya tahu apa alasan dan pandangan ulun kepada figur Abah Guru Sekumpul, sehingga ulun merasa ada sesuatu nang membuat hidup ulun nyaman di dalam dunia, dan ulun merasa insya Allah ini memberikan rasa nyaman di akhirat melalui wasilah beliau, dari kebaikan-kebaikan yang beliau tanamkan, yang beliau ajarkan, yang beliau contohkan kepada ulun pribadi dan kepada kita khususnya di sini sekalian. Sehingga ulun handak anak cucu ulun dapat rasa nyaman dunia dan akhirat itu jua. Sudah jelas ingin situ secara subjektif, secara predikatif, dan secara objektif, itu kerangka pembicaraan kita. Jadi ulun jangan pian lihat artinya bepander ini kadada susunannya, kadada tartibnya. Itu tartib pembicaraannya. Maka ketika berbicara tentang figur Abah Guru Sekumpul, wahai anak-anakku, wahai cucu-cucuku, ketahuilah bahwasanya Abah Guru Sekumpul itu ketika dilihat satu sudut, satu frame kita ambil, satu bagian, bahwa beliau adalah seorang manusia, bahwa beliau adalah seorang makhluk yang diciptakan dan dijadikan oleh Allah layaknya seperti kita juga makhluknya Allah dalam satu sisi. Tetapi kenapa abahmu ini memandang beliau adalah seseorang yang sangat luar biasa? Secara fisikal, Guru Sekumpul itu sama haja kaya kita, kada usah dihauli. Sidin bemata, behidung, bemuntung, bebatis, betangan, sama kaya kita. Bujur, secara fisikal. Tapi pada sisi lain, ketika kita melihat Abah Guru Sekumpul mempunyai kandungan yang membawa dampak positif bagi orang yang banyak, bagi umatnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bagi ulun sudah sangat tegas dan jelas bahwa sidin, bahwa beliau tidak bisa dipandang sebagai manusia biasa. Apa gerang jar nang membedakan kita? Pian berapa, Pak Haji Awi, umur sudah? 56 tahun. 56 tahun, ulun baumur hampir 45. 45 sudah umur nih, lebih separuh lidah banyak bakaramput. Awak banyak menggawi perbuatan dosa. Mata bapapandang nang kada baik, telinga katuju banar badadangar nang kada baik. Bila diucapakan urang kalimat-kalimat nang baik, mengantuk. Bila dibawai urang baca Quran, mengantuk. Bila dibawai urang bamaulitan, mengantuk. Bila dibawai urang urusan kebaikan, uyuh, lapah. Bila ditakuni urang urusan nang kepentingan gasan urang banyak, macam-macam alasan, kolesterolku naik, gula darahku naik, asam uratku kambuh, macam-macam, bisul keluaran, macam-macam, burut babangkak. Bila sudah urusan kebaikan, nah itu ulun. Sedangkan Guru Sekumpul tidak bisa kita pandang sebagai manusia lazimnya diri ulun nang membuang-buang waktu dengan hal-hal yang tidak berfaedah. Beliau mengisi waktunya dengan hal yang sangat berfaedah, mulai dari menuntut ilmu, kemudian mengamalkan terhadap ilmu tersebut. Beliau menuntut ilmu tersebut bukan hanya satu bidang ilmu, tapi begitu banyak bidang ilmu dan menjadikan hebat. Kenapa menjadikan hebat? Banyak di dunia ini orang lain yang mempunyai ilmu pengetahuan begitu banyak, tapi tidak banyak orang yang mampu mengamalkan banyak ilmu yang ada pada pengetahuannya. Dengan kata lain, nang pintar bapander tu banyak, tapi nang manggawi lawan apa nang dipander itu kada semuaan. Tarus kah? Sakali lagi ulun batakun, tarus kah? Nah, bujur lah. Nah, sampai jam 1 malam ini kita. Berbicara tentang figur Guru Sekumpul, tidak ada yang lebih berhak, tidak ada yang lebih tepat selain daripada keluarga beliau sendiri. Sidin anak ada, keluarga beliau, dari istri beliau ada, dari orang tua beliau ada, dingsanak, mamarina, sepupu, sahabat, kerabat nang dekat, nang bujur-bujur mulai kekanakan ada. Yang mana beliau-beliau para pakar-pakar yang betul-betul orang yang qorib, yang dekat dengan beliau itu lebih banyak diam. Bukan karena tidak tahu, tetapi justru karena lebih tahu dan lebih kenal, maka beliau-beliau lebih memilih diam, menikmati dengan sesuatu yang lebih nyata. Ulun kenapa berbicara? Karena sekali lagi ulun bertujuan agar anak-anak ulun yang tidak sampat betamuan dengan beliau merasakan nikmat hasil dari tuntunan bimbingan beliau. Jadi Guru Sekumpul tu kada kawa kita samaakan lawan diri kita. Oh, lantaran kita bemata, behidung, bemuntung, bebatis, betangan. Sidin menggunakan mata, menggunakan telinga, menggunakan pikiran, menggunakan hati, menggunakan lisan, menggunakan anggota badan ke arah yang betul-betul dijaga supaya tidak diridhoi siapa? Supaya jangan sampai melakukan tindakan-tindakan yang tidak diridhoi oleh Allah dan juga tidak diridhoi oleh Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking maapikakannya, bahasa kita tuh, maapikakan lawan batang tubuh, menjaga bukan hanya secara zahir, tetapi juga menjaga secara batiniah, ruhaniah. Nah, ini nang membedakan, salah satunya di antara sekian banyak nang membedakan kita dengan beliau. Tingkat ketakwaannya, tingkat keimanannya. Jadi kalau ada orang mengatakan bahwa kita mengkultuskan dengan figur beliau, itu tolong dikaji ulang. Kata-katanya tuh dikaji ulang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Patuh kada jua, tahu kada jua, menuntut, mengkaji, mempelajari kada jua. Hanya karena datang orang membisikkan sesuatu hal-hal nang inya sendiri kada bertanggung jawab dengan apa nang dikatakan, sehingga kadang kada jarang timbul bebalik hati. Jangan. Siapa sosok Abah Guru Sekumpul? Sidin manusia, tapi kada kawa disamaakan kaya kita. Nah, sekarang ada nang betakun misalnya, kaya apa caranya supaya kita mahabbah dengan wali Allah Ta'ala? Kaya apa caranya supaya kita cinta dengan Abah Guru itu merasa nyaman? Karena itu kada gampang. Kenapa kada gampang? Ini ulun contohakan. Tadi ulun mendangar, alhamdulillah, syair-syair nang sering dibaca oleh beliau dibaca malam hari ini. Ada satu syair itu nang ulun kada wani lagi membaca. Kada wani lagi membaca. Jadi berapa tahun sudah ulun kada wani membaca. Mana syairnya nang kada wani ulun baca? دعوني دعوني أناجي حبيبي ولا تعضلوني فعدلي حرام. Rasanya seingat ulun sudah hampir 10 tahun ulun kada tapi wani lagi membaca itu. Kenapa? Ulun mengisahakan sedikit. Karena Abah Guru Sekumpul kada sama lawan kita tadi, lantaran setiap apa yang lahir dari lidah beliau, ilmunya diamalakan sidin. Nah, lalu ulun pernah bahasanya bertanya-tanya dalam diri ulun sendiri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar ulun, kayapa gerang? Kenapa jadi suara Guru Sekumpul itu membaca maulid, membaca syair, membaca rawi nyaman didangar di telinga kita, berisi, menohok ke dalam hati? Karena orang bebacaan kada pakai hawa nafsu. Ulun julun bebacaan pakai hawa nafsu. Hawa nafsunya di mana? Kayapa caranya supaya suaraku ini bagus, jangan sumbang. Tuh hawa nafsu. Takutan kalau didangar orang suara kita kada bagus. Ada hawa nafsu di situ. Oh, ternyata subhanallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Allah nang menjelaskan. Kada tanggung-tanggung, Allah nang menjelaskan siapa itu wali-wali aku, kaya apa wali itu aku memproses, memilih dan menentukannya, siapa urangnya nang pantas menjadi wali itu sudah jelas dan dijelaskan dengan gamblang oleh Allah dalam kitab suci Al-Quran. Jadi kenapa tiba-tiba kita ni bermunculan berabut handak jadi wali, bekaku-kaku wali, atau mengindikasikan tingkah laku supaya seolah-olah ditangguh urang bahwa kita ni wali? Bujur lah? Bujur kah kada kah? Bila kada bujur, bulikan aja kita. Kada wali pina macam-macam, diulah lagu, kisah kasyaf lah, kisah melihat lah, kisah tahu lah, kisah mendangar lah. Kada wali karena kesolehan kita kepada Allah kada kita gawi, tapi bila sudah di hadapan urang kita menipu. Kada ingat kita bahwa Allah Ta'ala kada kawa didustai. Allah sudah menjelaskan kayapa urangnya wali itu. Bahwasanya wali itu, "Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Kada batakutanan, diherani urang kah? Kada kah? Dipakai urang kah? Kada kah? Diasi urang kah? Kada kah? Kenapa wali Allah Ta'ala bisa mempunyai keyakinan setebal dan sekuat itu? Prosesnya Allah Ta'ala mencoba mauji, ujar bahasa urang tu, fit and proper testnya para wali dari Allah Ta'ala itu, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Kenapa sidin jadi kada mementingkan penilaian urang banyak? Kenapa kada mementingkan pembenaran dari orang banyak para aulia itu? Karena nang digawi oleh para wali itu alladzina amanu wa kanu yattaqun. Siang malamnya nang dipikirakan sidin kayapa caranya supaya jangan tasalah lawan Allah, kaya apa caranya supaya jangan tasalah lawan baginda Rasulullah. Iman dan takwa nang disimpunakan. Beda lawan kita, kayapa caranya urang banyak itu supaya katuju melihat kita, mendangar kita. Itu pikiran kita. Lalu kita tu selalu membutuhkan status pengakuan secara sosial. Disambat urang baik, dikira urang baik. Disambat urang bujur, dikira urang bujur. Takutan banar disalahakan urang. Napa sakit pinggang lah sudah? Kita bawa badirian satumat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, silahkan badirian barataan. Nah, Masya Allah. Mengurangi kesamutan lawan mahahaur nang mengantuk, ya kalo. Nah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Da'uni, da'uni, siang malam dahulu dibaca. Sakalinya napa? Batamuan lawan maharnya. Apa maharnya? Ketika ulun menyatakan, "Ya Allah, ulun cinta lawan pian. Ya Rasulullah, ulun cinta lawan pian. Wahai wali Allah, Abah Guru Sekumpul, ulun cinta dan sayang lawan pian." Lalu ulun ucapakan bahasa cinta itu dengan lidah. Eh, ternyata kada segampang itu kita baucap muhibbin, pecinta, pecinta, pecinta. Kada segampang itu, nangai. Kada segampang itu, luhai, tuhai. Maucapakan cinta kepada Allah, mengucapakan cinta kepada Rasulullah, maucapakan cinta kepada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ujar Allah Ta'ala, bujur-bujur, aku kada kawa ikam dustai, nang lain kawa ikam dustai. Yakin gerang ikam bujur-bujur cinta lawan aku? Yakin, ya Allah, kadada nang lain dalam hati ulun selain pian. La ilaha illallah. Yakinkah ikam, wahai, ujar baginda Rasulullah? Yakin, ya Rasulullah, kadada nang lain dalam hati ulun selain pian. Yakinlah sudah, ujar wali Allah Ta'ala. Yakin, dasar hanya ada pian di dalam hati ulun. Maka aku perkenalkan, ujar Allah Ta'ala, bagaimana aku mencintai terhadap kekasihku, Sayyidina wa Maulana Muhammad. Maka aku perkenalkan mengatakan, kata Baginda Rasulullah, bagaimana aku mencintai kepada kekasih-kekasihku, yaitu orang-orang yang mengikuti jejak langkahku melalui sunnah-sunnahku, mencintai kepada Rabbku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dapau, ternyata anak ulun jauh lebih ulun cintai dibandingkan Rasulullah. Sembahyang talambat, kada ada pina menangis. Zakat kada bebayar, pina kada menangis kita. Begitu ujar Tuhan, kutunjukkan bagaimana aku mencintai kekasihku Sayyidina Muhammad. Dagung. Abahnya Sayyidina Muhammad, kuambil Sayyidina Abdullah. Aku ambil anak ikam. Manangis menggarung anak meninggal. Nah, itukah jar Tuhan, bahwa kadada nang lain di hati ikam selain aku, bahwa kadada nang lain di hati ikam selain kekasihku, bahwa kadada nang lain di hati ikam selain daripada kekasih dari kekasihku. Kenapa ikam kada sumbahyang pina kada menangis? Kenapa pina kada bayar zakat? Kenapa pina kada memperhatikan fakir dan miskin kada menangis? Justru begitu anak ikam kuambil dalam keadaan kuhabiskan umurnya, kuwafatkan hidupnya, menggarung tangis ikam. Berarti anak ikam masih lebih ikam cintai dibandingkan aku dan kekasihku Muhammad. Lalu ulun kada wani lagi membaca syair da'uni, da'uni. Lalu ujar ulun, ni ulun urang hina, kada beilmu, kada menuntut ilmu, ada sedikit ilmu kada jua memakai maamalakan. Bagaimana dengan sosok figur Guru Sekumpul sehingga setiap kalam yang keluar pada lidahnya, setiap gerak-gerik di anggota tubuhnya, ini yang menjadikan berbeda dengan kita, tidak bisa disamakan. Kenapa kada bisa disamakan orang-orang soleh, wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sosok Abah Guru Sekumpul kada bisa disamakan dengan diri kita karena prosesnya. Bicara tentang diuji oleh Allah, semua hamba diuji oleh Allah. Tetapi masalahnya tidak semua kita yang diuji ini menjalaninya tetap dalam jalur keimanan dan ketakwaan, maasi lawan Allah, maasi lawan Rasulullah, dalam proses tetap bersyukur di dalam kesabaran. Ayo, kawa kah pian tetap senyum? Kada kawa. Kita urang awam, jauh beda lawan wali Allah, jauh beda apalagi dengan sahabat Rasulullah, jauh beda apalagi dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak ada alasan bagi kita untuk menyamakan diri kita dengan orang-orang pilihan dari Allah. Jelaslah? Jelaskah? Jadi mun ada urang menyambat kita mengkultuskan Guru Sekumpul mahaul, lalu Isra Mi'raj tinggalam, kaji ulang ucapan itu. Itu aja ulun minta. Dudukan ai kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tarus kah? Ulun ni isuk ke Tumbang Samba subuh ni. Malam tadi naik jam 3, guring jam setengah 4. Jam 7 tadi keliling sudah sampai ni baluman. Cuma biasa aja ta. Hari-hari biasa ya kaya itu jua. Tapi di rumah jua. Macam-macam sudah terdapat. Ngalih banar pian ini Bib ai dicarii jar. Siapa garang menyuruh mencarii ulun, kada usah dicarii. Kada gagampangan kita bicara sosok figur Abah Guru Sekumpul ni. Urang nang bukan hanya menuntut ilmu kemudian memiliki ilmu pengetahuannya tersebut, tetapi ilmu pengetahuan itu menjadi bahan tafakur untuk kemudian beliau mengamalkan dalam hidup sehari-hari. Kada kaya kita, banyak jua bisi ilmu, sekolah tinggi-tinggi, ujung-ujungnya tukang cari aib urang aja kita nih. Iya kah? Ulun ni ngalih jua pian saraba salah bapander masalah nang kaya ini ni, banyak banar lalat mencari kudisnya. Ada urang nang spesial mautus penyusup-penyusup masuk ke dalam rumah ulun, cariakan penyakitnya Habib Hanafi itu di mana kesalahannya. Makanya jar ulun, ulun alhamdulillah salah satunya bersyukur diselamatkan berkat sholawat, berkat Abah Guru Sekumpul tuh. Jakanya kada sidin menuntun, membimbing, menyelamatakan lawan ulun dulu pribadinya, entah kaya apa kada tahu ulun. Maka ketika bicara Guru Sekumpul, ulun ni baharit banar, bapikir banar dulu handak mengeluarakan kalimat. Untung pian, bila pian tuh melihat ulun ketika berbicara tentang Guru Sekumpul. Tapi kalau pian beurusan pribadi lawan ulun, nah itu beda, beda. Karena bicara Guru Sekumpul buntutnya panjang, lalu ulun bepertimbangannya juga panjang. Tapi kalau pian bicara lawan ulun pribadi, misalnya tasambati ulun kah, apalagi sampai tacaci-caci ulun, tacela ulun, tapitnah ulun, sampai malam ini itu ada aja tuh urang-urangnya nang utusan-utusan itu hadir aja di tengah kita tuh. Dikiranya ulun kada tahu saka. Hati-hati pian bila beurusan lawan ulun ni pribadi, ulun urangnya lain kisahnya. Nah, ya kalo, lain kisahnya. Ulun ada bisi riwayat jua, riwayat penampelengan, bakalahian apa segala macam tuh. Hati-hati tuh. Mun di Karangan Putih ni tahu banar nih, pasar sejumput ni mulai tahun 2000. Mulai nang dahulu ada puhun tiwadak pasar sejumput tuh nah, bubuhan Paman Iwak aja dulu dudukan sampai jadi pasar. Kadang-kadang lucu Pak Ji Awe, urang ada nang betakun di Martapura ni, Habib tu urang mana jar. Dikiranya ulun ni mulai pulau subarang kah, mulai mana kah. Unda, abah unda mulai tahun 1941 sudah bediam di Martapura ni. Abah unda tu asli urang Banjar Basirih, ibu unda tu asli urang Tunggulirang Martapura. Jangan nyawa kira unda lain urang paranakan sini. Ih, nang loconya tu nang betakun tu urangnya lain urang sini. Nang jadi ulun tasahuti tu ada pangkal kalimatnya, pangkal kalimatnya pukuli kena Habib Hanafi tu ja. Cuba akan nyawa tapukuli unda ni. Unda kada mun wani, cuman urusannya lain urangnya nang kada melawan. Bakalahi tu bagi unda rumusnya kadada urang jagau tu tajamin kada pasti mati. Bakalahi dulu kita, hidup mati tu urusan belakangan. Ini hiburan aja lah, hiburan. Kada wani jua mun di urang bakalahi bukah jua. Luar biasa. Amun pian tuh batakun, Bib, kayapa caranya mencintai Guru Sekumpul? Kada mau pang. Kenapa kada mau? Ai, ulun versi ulun, pian versi pian. Ulun dengan cara ulun, pian dengan cara pian. Belum tentu apa nang ulun pakai caranya cucuk lawan pian. Ulun pakai dua ayat, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Min anfusikum tu ulun garis bawahi. Ketika Allah menurunkan ayat itu gasan umat mempertegas dan memperjelas tentang siapa itu sosok baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Allah Ta'ala, sungguh telah Aku datangkan seorang nabi, seorang rasul min anfusikum, dari diri kamu. Artinya napa? Allah mengutus baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalangan manusia, bukan dari kalangan malaikat. Kesalahan kita, kesalahan kita. Ketika kita misalnya hidup sudah kada sejaman lawan baginda Rasulullah, lalu kita dihidupakan oleh Allah sejaman lawan para wali nang menjadi percikan cahaya daripada cahayanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa? Ketika kita kada mengerti sisi min anfusikum, seseorang nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya contoh, pian, aku handak banar baparak lawan Habib Hanafi tu jar misalnya. Kenapa? Sidin kada sing paculan gamis, salah peliat pian. Jaka ulun bagus basalawar, ulun basalawar. Ulun bagamis ni lantaran batis handap, kada bagus basalawar, iya banar King Kong. Tangan panjang, batis hendep. Tapi pian mengira, oh, itu sembahyang kada baampihan, wirid kada baampihan, solawat kada baputusan, jikir kada bamendakan, tapau beparak. Sakalinya sedikit-sedikit peleng nih, sedikit-sedikit bemamai, sedikit-sedikit menceleng, lalu dalam hati timbul, ninilah, nang inilah, nang pina begamis siang malam, sakalinya penyarikan, sakalinya pembinian, Sakalinya pangantukan, sakalinya bausaha jua, sakalinya bacari jua. Kalau seandainya kita dihidupkan sejaman dengan Baginda Rasulullah, tetapi kita tidak memahami makna min anfusikumnya Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bisa jadi kita ini justru menjadi orang nang memusuhi lawan Rasulullah. Kenapa? Tuh contoh, sejaman lawan wali aja memusuhi, kaya apa sejaman lawan Rasulullah? Iya kah? Karena inya menganggap beparak lawan Rasulullah tuh kaya malaikat. Rasulullah tuh kada boleh mangantuk, kada boleh makan, kada boleh guring, kada boleh kawin, kada boleh sarik, kada boleh ini, kada boleh itu, kaya ini aja, kaya ini aja, kaya ini aja. Versi inya nang terbatas memandang min anfusikumnya Rasulullah. Kaya itu jua ketika kita kada sejaman lawan Rasulullah, dicontohakan Tuhan, nah ikam kuhidupakan sejaman lawan wali, kaya apa ikam memandang wali? Eh, sidin bisa jua sarik, harus. Kenapa harus? Karena min anfusikum, karena sidin manusia. Amun pian berharap manusia itu kaya malaikat nang baalar kada basasarikan, ditempeleng urang baranai jua, harta diambil urang baranai jua, ini itu diancam urang handak dibunuh urang baranai jua, kada boleh melawan lalu, hanyar pian akui sidin tu wali, hanyar pian akui Rasulullah itu nabi, berarti kita nang bungul. Sasadangnya bungul tu sadang ja satu kata bungul, akui bahwa kita ni manusia bungul, satu kata. Tapi amun pacang bapabrik bungul tu jangan. Pau dilempang urang baranai, innallaha ma'as sabirin tu bukan innallaha ma'as sabirin, pengoncot. Nah. Ayo. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terus kah? Diganang nang tuha-tuha. Mengantukan sudah sidin. Uyuh sudah. Ni nang menyuruh tarus ni bubuhan nang duit menanai ja ni lawan kuitan nah. Nang tuha-tuha isuk mencariakan duit gasan bubuhan ikam, menukar pulsa, menukar kuota, handak babini, ya kalo nah. Ya kalo Abah Habib lah. Nah. Insyaallah. Jadi subhanallah, kita di Martapura bersyukur alhamdulillah. Kenapa bersyukur alhamdulillah? Di Martapura ini adalah penjudi, ada. Adalah penzina, ada. Adalah pemakan riba, banyak. Adalah perampas hak urang, ada. Adalah sifat-sifat nitu dalam diri pian, Bib? Oh, berataan ada. Adalah urangnya penggibah, bahambur. Adalah tukang bukai aib urang, ada. Adalah tukang lihati kamaluan urang, banyak. Ya kalo? Kita ni lain wali. Bo kada ulun wali, wali bapadah wali kita ni, wali lain. Kenapa? Handphone dua tiga buting di tangan. Handphone dua tiga buting di tangan, kita nih handphone dua tiga buting di tangan, bapadah wali ja lagi. Kada usah tuh buka TikTok, susu paha bahambur. Nah. Ya, jangan takutan, mengaku aja, ulun ja mengaku aja nih tuh. Makanya jurang nih sakit kepala, hanya dapat memandang, tidak dapat memiliki. Kaya apa cara? Lalu solusinya napa? Buang handphonenya, sudah. Mbah kada-kada daripada sakit kepala. Bapadah wali ja lagi no kaka itu pandangan. Ayo. Ya, bapadah wali ja lagi. Cu urang wali menjaga pandangan, menjaga pendengaran, menjaga ucapan, menjaga penglihatan, menjaga perbuatan. Nang kada menjaga nini handak bakaku wali ja dan minta diakui urang wali, jauh dah kita. Iyalah. Bujur kada? Nah, ini pelakunya. Nah. Inggihnya tuh pina kasasipuan inggih, Bib ai. Mode urang basarah tuh nah sudah nah. Beruntung. Kenapa beruntung? Ketika banyak kezoliman, kemungkaran, kemaksiatan, kejahilan, tapi alhamdulillah Allah masih sayang lawan kita, khususnya di Martapura. Kenapa di Martapura disayangi oleh Allah? Urangnya ulun to kadang, ya Allah, ngalihnya jar urang di Martapura ni handak baapa-apa baisukan. Ulun ni handak bahancap-hancap sungsung, balum bukaan toko, handak nukar ini, balum buka, handak nukar ini, balum buka, mun kada jam 10, 10.30. Artinya napa? Alhamdulillah, santai banar bausaha di Martapura ni, jam 10, 10.30 turunan. Imbah asar urangnya sudah bulikan di rumah, dudukan mangupian di warung. Alhamdulillah, kawa aja makanan tiga kali sehari, bujur kah? Alhamdulillah, ba-Nmax, ba-Scoopy, ba-Beat aja barataan, bujur kah? Alhamdulillah, bakaramik jua tawing rumah kaya urang, bujur kah? Nang dibawa, nang dijinting kena santai aja, pina batu napa kah sakantong-kantong, iya kah? Nang dijual pina sederhana aja, alhamdulillah. Berkat siapa? Berkat siapa? Maka banyak penjudinya, maka banyak penzinahnya, maka banyak pemakan ribanya. Lalu kenapa kita becari? Alhamdulillah, mudah. Lewat mana turun berkahnya? Ingatakan. Allahummaghfir li ummat Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummat Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummat Sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummat Sayyidina Muhammad. Siapa nang melajari mauluakan imbah subuh, imbah asar? Siapa nang melajari? Siapa nang mauluakan? Maulah itu jadi wiritan. Sabuting lagi, imbah sumbahyang. Astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat. Ditutup dengan tiga kali. Angkat tangan barataan. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Alhamdulillah, banyak preman nang hidupnya pemabuk, penjudi, penzinah, pemakan riba di Martapura ni. Alhamdulillah, Allah sayang, kada sedikit nang matinya tiba-tiba husnul, berkat bimbingan wali nang berbuat baik imbah juhur, imbah asar, imbah magrib, imbah isya, di masjid, di langgar, di rumah masing-masing. Sadarkah kita memintaakan lawan Allah dibukaakan pintu langit? Urangnya lagi mabuk, inya kada berdoa, inya kada sembahyang, tapi saudaranya, kerabatnya, jirannya memintakan lawan Allah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Siapa nang husnul khatimah? Lil mu'minina wal, berkat siapa? Guru Sakumpul. Ikam menyumpahi, ikam menyambati lawan Guru Sakumpulnya, ikam menyumpahi sidin, sidin bangun tangah malam. Ikam bangunlah tangah malam. Baapa sidin bangun? Menonton Al Nassr melawan Manchester City kah? Tu ikam, kita nih tu. Sidin bangun, Allahummaghfir li ummat Sayyidina Muhammad. Ummat Sayyidina Muhammad, ikam tebuat kada di situ? Tebuat kada di situ? Ikam menyumpahi lawan sidin, sidin kaya itu lawan ikam. Makanya bubuhan nang kada sajalan, kada sapendapat, kada katuju lawan sidin, bapikir-pikir lagi. Karena figur Guru Sekumpul itu nang ditampilkan ke tengah urang banyak satu sisi, nang disampaikan sidin, nang dikonsumsi oleh sidin pribadi hanya ada antara beliau dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih banyak daripada apa nang sidin tampaiakan lawan urang banyak. Coba pian pikirakan, abut pian situ kamari, bacari amalan, bacari amalan, bacari wiritan. Tetamu Haji Awi, betakun, "Haji Awi, minta amalan pian pang." Tedapat Guru Juhdi, betakun, "Minta amalan pian pang." Tedapat Habib Soleh, minta amalan. Sabuti-buting kadada nang dibaca. Tetamu urang 10, 10 dipintai amalan. Tu nah imdad, tu nah mun paham. Tu tadi dua wirid tadi paham lah sudah. Paham kalo sudah, kenapa kampung kita ni urang berabut pilihan politik kah, urang bagajolak apakah, di sini nang penting pokoknya makanan. Kawa bausaha, bamaulitan jangan ditangati, sumbahyangan ka masjid ka langgar jangan ditangati, sudah kada bagaduh urusan urang. Bujur kah? Nah. Berkat bimbingan ulama-ulama, berkat bimbingan aulia-aulia, ini nang kita rasaakan. Lalu di sini alhamdulillah, amun pian kada katuju mendangar mic nyaring bamaulitan batangah malaman, pian kada cucuk berarti badiam di Martapura. Karena urang Martapura ni katuju bahaulan, katuju bamaulitan, katuju baaruahan. Ya kalo? Imbah ini nah makanan sapi kita. 20 ikung lah ulun dangar nyembalih. 20 ikung sidin nyembalih, nolnya tatinggal dua. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jangan baharap labih. Apa maksudnya jangan baharap labih? Ulun paham aja. Buhan pian mahadang-hadang, ada nang pian hadang dari panderan ulun tu, ada nang pian hadang, jangan. Kada semuaan kawa dipander ka tangah urang banyak, harus bisa disaring, jangan sampai panderan-panderan kita itu memunculakan fitnahan-fitnahan nang kada dapat kita pertanggungjawabkan. Nang disumpahi urang kada kita, gara-gara panderan kita kena. Intinya di sini di Martapura, asal kota Martapura, Abah Guru Sekumpul dilahirkan, dibesarkan, kada pernah meninggalkan sidin kemana-mana. Sidin mencintai, menyayangi lawan kita. Ini penutupnya, ulun kisahkan lawan pian. Tahun 1993, ulun sendiri menyaksikan, telinga ulun mendangar di hadapan mata ulun, di dalam rumah Abah Guru. Ulun kada menyangka jua waktu itu ulun dibawa Abah baelang ke rumah sidin atas izin dan panggilan sidin jua. Lalu, napa nang terjadi? Ternyata ulun lawan abah ulun badua. Ai, sakalinya ada urang sakaluargaan datang. Urang sakaluargaan datang ini ulun kada manangguh urang mana. Ulun kira urang Martapura jua. Kenapa? Karena urangnya ni ulun lihat kapala kaluarganya bakupiah jangang, babaju batik. Ujar ulun ni paling bubuhan Pakauman kah, Kampung Melayu kah, bubuhan Martapura jua nih, basalawaran jarang nih. Urang tu sorangan, bininya kah, siapakah tu? Kakanakan badua, lawan saikung ada nang mairingakan. Nah, nang saikung mairingakan ni membawa kamera nang ganal kaitu nah. Sakali sudah sampai dudukan sama pada di dalam rumah Abah Guru tu, bapander urang ni. Sakalinya babahasa Melayu. Bahasa Melayu ni sadikit aja gin ulun maniruakan. Ujar sidin, "Pak Kiai, kapan Pak Kiai ke Thailand?" Filipina nih, mamandiri Abah Guru. Abah Guru ni santai sambil baroko sidin. Ijar sidin, "Insya Allah kapan-kapan, kalau sudah Allah mentakdirkan, insya Allah nanti saya jalan-jalan ke Brunei sekaligus ke Filipina." Sakalinya, napa lagi kalimatnya? "Di sana Sri Baginda Raja telah menyiapkan majlis untuk Pak Kiai lengkap dengan fasilitas rumah dan kendaraan. Bahkan, jika Pak Kiai berkenan, kita tambahkan fasilitas kendaraan udara seperti helikopter disiapkan." 93. Utusan sakalinya urangnya nang datang. Cuma ulun kada wani menyatakan ini utusan kerajaan siapa dan mana. Tapi seadanya itulah kalimat-kalimat percakapan nang ulun dengar hari itu. Lalu ada hal nang maulah ulun menitikkan banyu mata. Ulun kisahkan hari ini lawan pian. Kenapa ulun menangis? Sebesar itu penawaran yang diajukan kepada beliau, jawaban sidin sederhana tapi menohok ke dalam hati luar biasa. Apa ujar Abah Guru Sekumpul sidin menjawab? Ujar sidin, "Subhanallah, Masya Allah, Insya Allah. Sampaikan terima kasih saya kepada Sri Baginda Raja. Tolong sampaikan, saya masih sayang dengan Martapura." Nah, itu nang maulah ulun menangis. Kenapa menangis? Ujar ulun, kenapa ikam kada menawari aku ke Thailand tu, dibari helikopter, dibari rumah, dibari macam-macam. Jaka ikam tatawari aku, aku menjawab, wahinian jua kita berangkat. Ya kalo, Bib lah. Tapi tatawari sosok aulia Allah nang taat kepada Allah dan Rasulullah kada meninggalakan lawan kita. Nang maulah ulun menangis, ujar ulun, urang Martapura kada mendangar ucapan ini. Dengan tawaran seindah dan sebesar ini, sidin menjawab, "Saya masih sayang dengan Martapura." Wallahi, demi Allah, demi Rasulullah, ulun mendengar langsung. Itu aja nang ulun kisahkan malam ini. Ulun kada mengisahkan karomah-karomah sidin. Karena ketika ini dipublikasi, hal nang irasional dan rasional kita pisahkan, jangan sampai memunculkan fitnah. Pian di sini nang hadir urang cinta lawan sidin, urang sayang, urang menjaga lawan sidin, buktinya pian maadaakan haul sidin hadir ke sini bakumpul padahal cuaca sedang hujan. Ketika kita membicarakan aulia Allah Ta'ala itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmat, labatnya hujan tadi. Hujan itu adalah rahmat. Ketika sholawat dikumandangkan, kita membicarakan tentang manaqib wali Allah, disertakan dengan sempurna bersolawat kepada baginda Rasulullah, Allah mengganti rahmat dalam bentuk hujan tadi. Haning alamnya, baangin kada, badai kada, hujan kada, guntur kada. Coba tuntungan limbah nini. Paling saparapat jam limbah pian basasimpun, dagum hujan labat pulang. Sayangnya Allah lawan wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kaya apa kita memandang Guru Sekumpul? Amun pian betakun lawan ulun, modal ulun laqad ja'akum rasulun min anfusikum, pahami kalimat min anfusikum dengan kacamata ayat yang lain satunya, jangan dipisahkan. Apa itu? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sekalipun beliau adalah min anfusikum, tapi min anfusikumnya orang uswatun hasanah, beda lawan kita. Kada bisa disamakan. Kita berbuat baik saja pun masih bisa mengundang kemudaratan. Kalau pian betakun ulun dalam keadaan kemabukan rasa hati dan cinta ulun kepada sosok Abah Guru Sekumpul, maka jawaban ulun, ulun tidak mencintai Guru Sekumpul itu karena kelebihan diri beliau, parasnya yang tampan, suaranya yang merdu, ilmunya yang bagai lautan, hartanya yang berlimpah berkecukupan. Tidak pernah ia merendahkan martabat diri beliau, merendahkan martabat agama beliau hanya karena tujuan perkara dunia. Tapi ulun tidak mencintai karena semua kelebihan itu, sebab bila kita mencintai seseorang hanya karena kelebihan, tidak ada hal yang harus kita latih. Kalau kita mencintai seseorang hanya karena lantaran kelebihan, maka suatu saat ketika kita dipertemukan oleh Allah pada sisi min anfusikumnya seorang manusia, bisa jadi pian terbalik memusuhi, ma'iktirad, mencaci, mencela, dan merendahkan dengan figur orang nang kita cintai. Jadi apa? Cinta itu bukan diucapakan oleh lidah, tetapi cinta itu mampu menampung bahkan nang pahit sekalipun, tapi pahit itu mampu kita saring sebagai cinta nang sebenar-benarnya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ulun bapanderan lawan Al-Mukarram wal Muhtaram Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Hatim Salman, Guru Hatim. Lawan sidin tahun 2016 di rumah sakit di Malaysia. Luar biasa sidin kasih sayang. Ulun dioperasi waktu itu, sidin membawa cucu sidin baoperasi. Begitu sidin tahu ulun dioperasi jua di rumah sakit yang sama. Subhanallah, kerendahan hati dan akhlak beliau. Sidin mahadangi ulun di muka ruangan operasi. Begitu ulun dikeluarkan dalam keadaan setengah sadar lawan kada, masih dalam keadaan kena bius, sidin tu mahadangi ulun pakai kursi roda. Jadi begitu ulun dibuat dari perambahan, dibuat ke kursi roda, sidin menunjun. Maka kami berbicara dengan penuh emosional pada saat itu. Ulun kada perlu menceritakan apa isi pembicaraan itu. Tapi ulun menikmati dengan pembicaraan itu. Nang jadi bahan renungan adalah kata-kata terakhir nang jadi kunci pada saat itu. Kaya apa, Guru, ujar ulun, kaya apa nih situasi dan keadaan tentang nang beredar-beredar di tengah masyarakat nang bola-bola liar tadi, nang sedikit-sedikit ujar guru, sedikit-sedikit isyarat guru, sedikit-sedikit petunjuk guru, sedikit-sedikit ujar guru, disuruh guru, petunjuk guru, wasilah guru, hati-hati. Amun kita paham lawan peguruan kita, pinandu lawan peguruan kita, Muhammad Amin Badali, Ahmad Hafi Badali, kada jelas kah itu? Kada jelas kah? Kada jelas kah? Jelas kah kada kah? Bahwa itu petunjuk jelas dari peguruan kita, kada jelas kah? Hah? Jelas kah kada kah? Hadangi aja. Ulun sarik banar bila urang tu manyambat suara Habib Hanafi tu mirip Guru Sekumpul. Ulun sarik, jangan pian kira himung. Kenapa sarik? Karena bagi hati ulun guru tu segala-galanya. Bahkan suara sidin ja gin kadada mamiripannya, apalagi urangnya. Kada. Sedikit-sedikit mirip guru, sedikit-sedikit mirip guru. Ikam kada tahu beratnya perjalanan sidin sampai pada makom itu. Jangan semudah-mudah mamiripakan urang. Nah, jangan. Sarik, ulun dasar sarik. Bicara menyukuri, menyukuri. Tapi kalau arahnya ke situ, pacangan pina handak mensesejajarakan, mamirip-miripakan, marupakan, ah, kada, ulun sarik. Apa bahasa kuncinya, ujar Guru Hatim, Bib? Wayahini zamannya intalu itik mata sapi. Nah, itu aja. Wallahu a'lam. Ulun sudahi dengan terima kasih, ampun maaf, minta ridho.